Ida dané sinareng sami, sané mangkin titiang jagi nyatua Bali. Punapi kayun tiang Ida dané mireng sanuan niki? Sadurung titiang ngawit matur, saantuk jagaté sané mangkin kasengguh pandemi, élingang iraga sinareng sami mematuhi protokol kesehatan lan himbauan pemerintah indik 3M. Kapertama, nganggé masker. Kaping kalih, mencuci tangan di toya sané membah. Kaping tiga, menjaga jarak. Sané mangkin lanturang titiang satua Bali sané mamurda Mén Tiwas tekéning Méh Sugih. Ada katutur-tuturan satua, Mén Tiwas tekéning Mén Sugih. Mén Tiwas, buka kaadané ia tiwas pesan. Gegaéné tuah ngalih saang di alasé. Krana ia tuah ngalih saang, apa buin ada gelahanga? Kadi raga, baang sané jakana jani ia sing. Yakon ia tiwas buka kéto, nanging tiwas ia lemah, demen makatulung, tur subakti ring Ida Sang Hyang Widhi. Malénan pesan tekéning Mén Sugih, Mén Sugih, ia mula sugih pesan. Kéwala, tiwas ia jelé, iri ati. Om Swastiastu, Om Swastiastu, Mak, baang ja tiang ngidih api. Eh, Nyai Tiwas. Kadi rasa api tusing melah, Nyai. Tiang nyata, kéwala jumah melah api. Nah, nah, kabaang Nyai ngidih api. Kéwala, oping ayuné buka icangé, sangkan pikedas, yén suba kedas, kabaang Nyai ngidih api tur taas acrongcong. Ditu I Mén Tiwas ngalihin kutuné I Mén Sugih. Cérék. Jadi ini selalu cérék. Nyanyong lah. Kanti katenang mara ia suud ngalihin kutu, ditu ia baanga baas acrongcong. Tinggalang ia I Mén Tiwas mulihné. Tur baasé ento jakana. Mén Sugih jumah, kueng ia masiksikan. Tur maang kutu dengan. Ditu kejak I Mén Sugih, kema ia ka umahné I Mén Tiwas. Eh, saja Nyai Tiwas. Né, né tingalin, icang maan kutu bén aukud, jani uliang, uliang baas icang ento. Kéto I Mén Sugih, masaut sada baas. Aduh, baas ento suba bakat gahan tiang. Iya. Nah, terus suba uliang. Tuhan ceritanya bagus ini. Iya. Jemah. Pemerintahan yang di Iya. Yé saja, mulai dongeng di api, kénten. Saling siapine aba icang. Rono untuk abana mulih Mén Sugih. Mén Tiwas tusing nyidang ngomong apa. Ia tumah bengong, sambilang nanang seduk pasangi. Buin maniné, Mén Sugih nunénin Mén Tiwas nebokang padi, ditu janjianga ia baas duang crongcong. Nyah ia I Mén Tiwas nebokang padiné, I Mén Sugih. Gledek. Kanti kesanja, para ia suud nebokang padiné. Ditu ia baanga baas duang crongcong. Tinggalang ia I Mén Tiwas mulihné, tur baasé ento jakana. I Mén Sugih jumahné, kueng ia. Tua ia ka umahné I Mén Tiwas, lakar ngutun I Mén Tiwas. Eh, saja I Mén Tiwas sing bisa makalapan. Ibi-ibi tundén icang ngalihin putu tusing kedas. Ané jani tundén nebukin padi, né, né tingalin. Icang ngrereh dadua, jani uliang-uliang baas icang ento. Kéto I Mén Sugih ngomong dawa malémar. I Mén Tiwas nyautang. Duh, kudiang tiang niki, baas suba jakan tiang, tur suba kicén lebang. Nah, to suba uliang, kadung suba dadi nasi. Brondong baasé, antuk kuskusané abana mulih I Mén Sugih. Mén Tiwas tusing nyidang ngomong apa, ia tuah bengong masih ningalin solahné I Mén Sugih, sambilanga nanang seduk basangné. Sedek dina ané kacarita jani, Mén Tiwas puas ka alasé, ditu ia lakar ngalih saang tekén paku. Sedeng itoh ia I Mén Tiwas ngalih saang tekén paku, teka Sang Kidang Kencana. Nang nang neng, nang nang nang. Eh, Jatma Tiwas. Ngudiang ditu krasak-krosok? Makesiab ia I Mén Tiwas, nepukin kidang bisa mamunyi. Langsung ia, lantas ia masaut. Aduh, tiang niki ngalih saang tekén paku, sira kidang. Nang, nang, neng, nang, neng, nang. Ngudiang nyai ngalih kéto? Lakar atur tiang kéto. Nang, nang, neng, nang, neng, nang. Ekspresinya, iya. Yén nak nyai nyeluk, yén ngirané, ditu lakar ada pebanira tekén nyai. Ditu ia I Mén Tiwas nyeluk jitné Sang Kidang, mara kedeng bak limané misi emas. Aduh, suksema, suksema. Mara paman ia ngaturang suksema kén Sang Kidang, kidangé ento suba ilang. Nang, nang, neng, nang, neng, nang. Mén Tiwas, mulihné ia. Jani, Mén Tiwas suba dadi anak sugih. Ia tekén pianak-pianakné, jani mapangrangga sarwa bungah. Tepukina ia tekén I Mén Sugih. Eh, Tiwas, icang mai emas bek kéto. Béh, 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 pasti né mamaling to. Apa-apa né, né orang mikro to. Béh, ya, I Mén Sugih nakonang Mén Tiwas. Aduh, Ketetapan daging isi yang paling sempurna niku berapa? Rata sekian di kota lima nih. Kesempurnaan isi satu kecil niki. Tundéna tiang nyeluk ka jitné. Mara seluk tiang. Bah, tiang Keutuhan dagingnya itu yang Kéto I Mén Tiwas nuturang. Tukén unduké lagi. Né jani, Mén Sugih énggalang ia mulihné. Tur mapangrangga ia, sarwa tekil, mapi-mapi dadi anak tiwas, luh kemu ka alasé. Krasak-krosok sambilanga kilang-kilang ia. Krasak saget teka Sang Kidang. Nang, nang, neng, nang, neng, nang, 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 neng, nang, neng, nang, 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 nang. Jatma Tiwas. Ngudiang ditu krasak-krosok? Apa kalih ditu? Sugih. Tiang, tiang ngalih saang nika, tiang. Suba uli di tenang tiang tusing ngajak. Ditu I Mén Sugih nguluk-nguluk Sang Kidang. Neng, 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 nang, neng, nang. Yén nyak nyai nyeluk, nyeluk, nyeluk. Nyai. Ditu I Mén Sugih. ia mulih, neked jumahné, ia kelod, ngemperas, tur ngemasin mati. Inggih wantah asapunika satua Mén Tiwas tekéning Mén Sugih, uning ja ida dané piteketnyané? Yéning nénten uning, piteket saking satua Mén Tiwas tekéning Mén Sugih, wantah ngicénin iraga pamargi, mangda nénten sakadi I Mén Sugih, dikasih jelu, iri ati, sombong, tur demen nyahilin anak tiwas, yadin iraga sugih, nénten kadadosan maparilaksana, mapiririh, oh, kadi aku. Tulah sisi solahné I Mén Tiwas. Demen matetulung, jemet maturan, tur subakti ring Ida Sang Hyang Widhi, sinah bahagia kapanggihin. Klungkung Semarapura, kirang langkung titiang nunas ampura. Puputang titiang antuk parama santi. Om Santi.